Ruhu Kosay, Jaman Aday, Mırza Aulu'nun belgili azamatı bolgan, Ömürberdi Ötesin oğlu'nun ömürden ötkenine 25 yıl toluğuna baylanıstı, arnap, as berudu uyumdastırgan balası İgiliktin kisilik kelbetine arnaladı. Avtoru Jaksılık Köngülüm Kosulu 23 Tamız 1997 yıl Uştağan Aulu. Сәлемдесіп алалық бар болың есен саламат бүгінгі жиын бедер ой атаға құрмет киедің ай атадан туған ұл болса бәріне үлгі береді ай атамыз қазақ алаштан алтарыстың біреді ай жоқтығы биік жоталың ай өзгелерден іреді ай Қасқадан төбел ту сөгер ол адайға теленер 15-інде ел қорғап жібермеген жауды жеріне Байылының ішінде май тарпаңда өскен тентігіл Түрөдін алып жесірін иманасы тасып есірдай Өзі балан кезінде ай әке болды бабамыз Құдай кедеп ат қойып қуанып көкке секірдай Құдай ке атты атадан қожаның қызы анадан ай өмірге келді қос перзен Қосай менен тәзіке Ұлан қосай өлді бай дөсмедай күндөстай Ірі сүйек алып ұл Есейіп ерте жетілдай Ат жалын тартып бел буып Арғымақ мініп жел қуып Бойына сыймай бұлағыш Сілтеді семсер тер буып 15-ке жасы келгенде Бабасы бата бергенде Ақ назар ханға ергенде Құдай ке ұлы ер қосай Немере сау адайдың әруақ қонған ер болды Адайдан өнген ұрпаққа айтқаны қабыл жөн болды Ал мына сегіз арыс адайға қосай ата киеді Мереке жиын тойларда төрденді орын тиедай Қосай баба атымен жиынды жерде төргізіп Ақсақал шапан киедай бата беру жолыда Сол қосайға тиедай қосайсыз жолға шықпаған Қосайсыз жауға шаппаған мен адайға іс түссе Қосайсыз ақыл таппаған қосай ата ұрпағы Намыста қуған дүлейдір қашаған нұрым қосақыны Адайдағы сүлейлер небірде асыл жақсылар өтіп тау Қосай ауданын Зәкәрия шамталпақ байлығы асқан адайдан Шыққанда тегін сұрасаң алты қосай ішінде Тіней деген ауылдан сүйіндікте қарпық бей Бопай ханым апамыз шежіремен сырласақ Тарихта аты жазылған үш сүйіндік құрама Мақтаулы сөзге тұрадай мырза деген ауылдың Нұрында екен ұраны маңғыстауларын құмдары Еділ жайық сулар ай Маната күйген таулар ай Нұрым боп жырлап тұрадың ай Жаман адай тас темір Жеті қайқы өнер ай Маңғыстау мекен әуелің ай Ұрпаққа үлгі өнер ай Ай сол жақсылардың көзіндей Сөйлеп бір кетсе ғой өзіндей Мырза деген ай ауылдан Жігіттер жайсаң ай көрінді ай Арға тасын ай сұрасаң Сүйіндік мырза ғой ай туған Көп ай шуақ ай досымнан Өмір берді ғой игілік Бірі әке бірі ұл Жиынға түссе ғой сөз алып Сөйлеген сөздің ай төтесі Жақсыдан қалған ау тұяқтай Жырласақ та несі ғой ұяттай Өмір берді жайсаң жан Бабасы қосай ау сияқтай Жақсыдан болды ғой жолдасай Алладан да болды ғой қорғанай Өмекең аға ғой атаны Тайбалта мінді ғой жорғанай Қарадан да шығып ай қан болдай Бақ қонған қыдырай жан болдай
kirdi albay abroy. Ortada jürse koy sen bolday. Atağına koy peyli say. Kazanı tolu koy yetpin may. Unsan konağa kelse de körüsü düşeli hürmet çay. Tiliginde Allah koy ungarda. Babası da kosa yav kurgaday. Şanırakka koy yeğip İygilikti yoldu koy siladay. Birevde bolsa koy biregey. Sütbetindegi kilegey. Jaksıldın oy jolunda. Kül gözür tilegay tilegey. Ekeden ol tuzigi. Ekenin jolunay huzigi. Digende nakınay vüsitay. İygilik üşünay ömürlük. Boydumar buldu koy kasiyettay. İygilik dese koy iygilik. Gün boyu tolganay ızgılık. Eke atına koy alayık. Tanıtım jürüsün keseni. Ey janında jumartay ak gönül. Aramdık jok pek gönül. Jumartıgı koy jarasar. Devletini koy teptevür. Orındattı eke koy armanın. Azamatta bulup ay tanıldın. Jatırsın bugün ay aspirip. Kastirde beke koy avroyun. Ortağa kilip ay aspirdin. Sağın aydı boy barşağa. At çaptırıp ay alıska. Bağalı sıylık ay at birdin. Besak buzu yav yensil ay. Aykara aşık ay tündügü. Ağjarma gönül ay ağniyet. Asının joğau kemdigi. Atağa arnabay bağıylık. Mırzalıktı koy tanıttın. Zamanına koy alayı. Ekedin kalganay devletin. Huzurnuna koy şaşılday. İygilikte mırza koy atanıp. Kesilik kürkün ay aşılday. İygilikte senin ay peylinde. Bir Allah özü koy umarsın. Babanda kosa yav yirbeket. Erdayım seni koy koldasın. Alı iyilik ay mırzamız. Esine senin koy arzamız. Rizalık sezim min ülgütüp. Yende zırlayımız. Hayır.